Yumo, minchua, por minchua ka Karbi, wa Khasi, wa Garo, wa Buru tribal, minchua, kavidon ma wachong. Kavidon wachong. Kate wa i wa Panar, wa Karbi kate man kasingi wa aura auri ma. Toma, toma. Wa chinsar pirthai, ka aini hablai, ka aini lai. Yumo. Por minchua, por hip api, por North East, itore hapo India minchua. Itore chong hapo India. Por van buru phareng hapo North East, por India, por van hapo North East, hapo North East. Minchua chong, katno kayong kayong buru chong minchua. Karbi Anglong de wa tre de yong Karbi mo. Meghalaya de tre de yong Khasi, yong wa Jaintia, yong Panar. Tok mo tor mo. Bhakatai nga klam phi. Por wa chong, wa chong ha phi hapo Karbi. Phi hap chong, ha ka ain Karbi. Tok mo tor mo. Buru Karbi le. Chong hapo ha Meghalaya. Wa buru Karbi le ka ain hapo Meghalaya yu chong. Tok mo tor mo. Bhakatai nga pintip, wa kwa pintip yu phi. I wa chinchar pirthai wa chinchar pirthai de wa em kitab. Wa ro kam mo hap chinchar hapo pirthai, hapo kitab wa em. Kate wa minchua por wa Congress le wa laire ha ka ain laire. Ka BJP le laire ka ain. Kate wa ka party yong i ka APHLC, ka party president Sar J I Kathar. DC le dep kre chua katu. Wa DC le dep kre chua. Mo. Bhakatai nga pintip chua phi, minchua, wa Karbi, wa Khasi, kavidon chong. Hayung, wa bang, wa di, wa kadur, wa rolai. Tok mom tok mo, ya tok inong. Wa Dikhar, wa Karbi, wa Khasi, tang khajak le. Um tok, tang khajak le, ya tok re. Wa Dikhar, wa Panar, ya tok mo, ya tok re nong. Wa bang wa di le ya tok re nong, wa Panar ka Dikhar de. Wa Dikhar de wa buj bha. Wa buj bha wa Dikhar. Bhakatai wa por van hapo North East a buru wa phareng. Minchua de simsar si ima. Kate minchua de MLA emre, MDC le emre, EM le emre. Minchua de wa simsar de si im nong, wa simsar pirthai de minchua de si im nong. Khasi atum pen, Panar atum pen nangchetongdun pen chenglok. Lapen pini kopai keme bojar arni ta puri chir lasi. Hithi along chuyor chulang atum pen chenglok. Kadokave aphan sitame nelitum labangso kitab arlo ketok. Nelitum kedamtang laso bangso arlo, kitab arlo ketok tang chunchedet. Lasi labangso kitab arlo ketok kapachun theji lapen APHLC akachesong atum aphan akardom nangpajirlo. Kardom. Neli nanglitum angno jumesen nanglitum aphan lam kethan ponji neli jakong ave. Bonsitame nelitum arta komhek pusitame non pini arni abangke ningje nangkoklo. Ningpung nangkoklo. Non pini ilitum Karbi atum, lapen Khasi atum, lapen ilitum inglong aso atum an, tribal pu atum an, ilitum ajakong, ilitum kosonsi longri longpat lapen det kachari nangji, ilitum council kachari nangji koson ma aron ke daksi kedo don atum. Daksi kedo ho. Kedamtang BJP atum ilitum aphan thanthe bodi. Kapatulok bodi. Sita pini arni ke ilitum ajakong ko-an ma kedo ke daksi do thayo. Ketok thap ta kali, jat ta kali lake. Ilitum aphan det kachari nangji aron akitab lahelo don atum ho. Lasi neli la labangso alam kadokave nangthan dai detpo. Sitame labangso kitab along kopisi ketok ma ilitum alohi sarpo atum do. Ilitum alohi sarpo pen le pathan ponnang. The isi nening keduk abang lahelo. Kedamtang dak Upilangso along Team Karbi Anglong pen CEM atum pen chenglok, MP atum pen chenglok, MLA atum an dak vangthai bodi, kevang do bodi.